To nie ja, właśnie to się dzieje. To nie ma szans, że to jestem ja. Widzicie? Nie tak łatwo ją odpalić. Dopiero teraz, jak począsnąłem. Spróbuję po prostu zasymulować taką wizytę lekarską i zrobię obchód jakby po wszystkich pacjentach. Spróbujcie dać jakiś znak swojej obecności. To, co ja będę teraz robił, jest bardzo głupie. Nie powtarzajcie tego. Kto to zrobi, to dostanie ode mnie coś fajnego. To niespodzianka. Słyszycie mnie? Słyszymy, wy jesteście na górze, tam w tym głównym budynku? Zginiesz? Nie, nie zginę. Ja ani nikt tutaj nie ma żadnych wpływu. Nie przez ciebie. I nie dzisiaj. Teraz tu przyszedłeś? Teraz? Ale nie stałam tu na żadnym przeciągu. Dobra, może stąd, ale tu centralnie, normalnie na twarz, tak, tą czapkę i tu jakby coś normalnie na gębę. Nie wiem, lodówka jakaś. No, I tak no. 3 razy miałam. Ja cię słyszałem, jakbyś ty stanął między nami i mi krzyknął ducha, rozumiesz? To tak nie To było na było pewno. w ten No. sposób, nie? I w tym momencie usłyszałem zginiesz, nie? I wam powiedziałem. Aha, Ale mężczyzna ci tak powiedział? dobra, ready? Odpalam, gasimy światło. Szpital w Krapkowicach. Przez dziesięciolecia był jednym z najważniejszych punktów na mapie miasta. Miejsce, do którego trafiano z nadzieją, strachem, czasem w ostatniej chwili. Dziś jego okna są puste, a mury powoli niszczeją, przypominając o przeszłości, której nie da się już przywrócić. Historia tego miejsca sięga czasów, gdy Krapkowice znajdowały się jeszcze w granicach Niemiec. Wówczas miasto nosiło nazwę Krapic, a rozwój przemysłu papierniczego i kolejowego sprawiał, że potrzebna była nowoczesna, jak na tamte czasy, opieka medyczna. Po zakończeniu II wojny światowej Krapkowice znalazły się w granicach Polski i przez kolejne dekady szpital służył mieszkańcom regionu. Reforma systemu ochrony zdrowia na początku XXI wieku, rosnące koszty utrzymania starych budynków oraz konieczność dostosowania ich do nowych norm sprawiły, że dalsze funkcjonowanie szpitala w tym miejscu stało się nieopłacalne. Około 2010 roku placówkę zamknięto, a pacjentów przeniesiono do innych ośrodków. W 2014 roku budynek trafił na sprzedaż. Pojawił się pomysł, by stworzyć tam dom opieki albo obiekt usługowy. Jednak z uwagi na zarzuty o pranie brudnych pieniędzy, wszystkie te plany szybko upadły. Od tego momentu do wnętrza niszczącego budynku zaczęli wchodzić przypadkowi ludzie, a jego degradacja postępowała z roku na rok. Mimo to dawny szpital wciąż przyciąga uwagę. I właśnie tak zaczęły pojawiać się dziwne i niepokojące historie. W lokalnym folklorze pojawiały się opowieści o duchu pielęgniarki widywanym w oknach albo o postaci stojącej na schodach. Mieszkańcy okolicznych domów opowiadali, że po zmroku w budynku bywały zapalone światła, mimo że obiekt nie był już podłączony do prądu. Część eksploratorów opisywała, że w trakcie nagrań występowały zakłócenia dźwięku, które po analizie materiału interpretowano jako coś niewytłumaczalnego. Natomiast opustoszałe sale chorych zasłynęły z nagłego uczucia niepokoju i wrażenia obecności. W ogóle miałem takie wrażenie, że umieszczenie tam, w rogu, takie narożne, jest jakieś takie dziwne, creepy, mega.
Nie wiem dlaczego. No serio jest dziwne. Ja też tam weszłam i pierwsze co to mówię, no inaczej niż wszędzie, nie? Tak No. jakoś, nie wiem. Ciebie też Aga, tak? Tu ciągnie do tego pokoju? No, on jest... Ale tak autentycznie, tak się czuję, jakby miało coś dziać po prostu. To jest taki stres mnie łapie trochę. No. Nie? Nie wiem czemu. Jakiś Też. losowy pokój. Pierwsze co tu weszłam, tak normalnie sobie na luzie chodziłam, No. dajmy tu wchodzę i tak... Wiesz, ja tylko stanąłem w progu, nawet No. nie wszedłem do środka, nie? Miejsce to obrosło opowieściami o zatrzymanych chwilach w jego ścianach i niewidocznych śladach dawnych dni. Czyżby dlatego, że szpital jest nawiedzony? A może dlatego, że budynki pamiętają ludzi lepiej niż ludzie pamiętają budynki? Szpitale to przestrzenie graniczne między życiem a śmiercią, nadzieją a rozpaczą. Gdy zostają opuszczone, cisza staje się niemal namacalna. Tylko co, jeśli ta cisza jest zbyt gęsta? Co jeśli ktoś jeszcze na kogoś tutaj czeka? Każda pusta sala to setki ludzkich historii, których nikt już nie opowie. A może jednak? Nasze badanie rozpoczęło się od konfrontacji nie z jedną, a kilkoma grupami lokalnej młodzieży. Klasyczne niebezpieczeństwo urbexów. Nigdy nie wiadomo, czyją uwagę zwróci nasza obecność. Tam są jakieś ziomki, patrzcie. O. Ej, serio jest minus 15 stopni i jest nagle tutaj jakiś masa ludzi? Ciekawe. Sobota, nie? Chodźmy dookoła i zobaczymy, nie? Co się dzieje. Przeskowaj może to na razie jednak. To ja? No. W razie czego do gazu, nie? Dostęp. Co, myślisz, że nas przestraszy, czy co? Nie wiem. Oho. Nie, łebki. A, dobra, chodźmy się przywitamy. Ej, ile tu jest osób? Ja mam wrażenie, że tu jest 30 osób. Tam jest jedna ekipa, tu jest jedna, Aha, tam no. jeszcze jedni są. A gdzie są nasi? Nie wiem. Siema, siema. Nie ma. Nie ma. Weź może do nich zadzwoń i się zapytaj, gdzie są, bo to tak bez sensu. No, a wy gdzie jesteście? Na zewnątrz czy w środku? A co ty mówisz, tak? Aha. Aha, taka sytuacja. A gdzie poszła Laura? Tam, ona gada z Aha. tym ziomkami. A, właśnie, dobra. No my tak na godzinkę byśmy tu przyszli, tak 2 godziny byśmy chcieli mieć spokoju, nie? Dobra. Żeby w spokoju po prostu sobie zrobić nagrywki, nie? Masz pozwolenia, żeby tu nagrywać? Czy po prostu? Nie mamy Od zakazu. kogo mamy mieć pozwolenie? Czyli tak o 24 mogę się filmować, proszę spokojnie. Na spokojnie będziesz mógł wrócić sobie tutaj i się kimnąć. Dobra. Nie będziemy sami, nie? Duchy będą. Jasne? Mamy nadzieję. To co, to możemy za godzinkę tutaj przyjść bez To problemu. na spokojnie. Nawet za pół. Zamknijcie nam ten teren. Tak. Fajnie, dzięki, cieszymy się. Dobra, to idziemy se. Na razie, na razie. W tym przypadku udało nam się zwyczajnie dogadać i nie wchodziliśmy sobie w drogę. Przynajmniej tak nam się wydawało. Już są? A powiedzcie, żeby zaczekały na nas. Choć dostaliśmy jeszcze propozycję aktywności paranormalnej. Takiej na zamówienie. Co tam? Stówkę dacie i ten, porzucają jakimiś rzeczami, że duchy są. Nie, my robimy prawdziwy content, bez oszukiwania. Ostatecznie musieliśmy zmienić swoje plany i rozpoczęliśmy badanie w osobnym budynku szpitala dziecięcego. Ekipa opuszczonych tajemnic udała się na strych, by przygotować się do sesji, podczas gdy my przeprowadziliśmy obchód IMF. Jak widzicie, IMF, ten analogowy, pokazuje cały czas wartość zawyżoną, ale to dlatego, że został odpalony po dłuższej przerwie, po dłuższym czasie przebywania w mrozie, więc ta cewka po prostu musi się troszeczkę wyregulować, nagrzać
I on stopniowo opada, nie? No ale co nas interesuje, no to są skoki po prostu. Więc traktujemy to jak takie zero względne, powiedzmy, na razie. Dobra, a to było co? To nasi chyba. Dobra, lecimy dalej. No i cześć drodzy widzowie, witamy się serdecznie z Wami w kolejnym miejscu. Jest z nami ekipa, Szlakiem tajemnic. dokładnie. Zaprosiliśmy ekipę tutaj do szpitala w Krapkowicach. No i postaramy się przeprowadzić tutaj badanie, zobaczymy co się będzie tutaj działo. Mamy nadzieję, że oczywiście aktywność będzie dość w miarę A propos, trwała. a propos. Dokładnie. Sprzęt już tam się troszeczkę nam odzywa, więc zobaczymy. Tak, zobaczymy. Zobaczymy po prostu. Woli wyjaśnienia może, dlaczego już jesteśmy w środku i dlaczego sprzęt już się rozgrzewa. Jesteśmy w budynku szpitala dziecięcego w tym momencie na jego strychu. Planowaliśmy zacząć od budynku głównego, ale tam spotkaliśmy po prostu ekipę, która ma inne plany niż nasze generalnie i sobie tam siedzą, więc drogą takiego jakiegoś konsensusu po prostu się tutaj będziemy przemieszczać i sobie w drogę nie wchodzić. Także szukaliśmy po prostu miejsca, gdzie jest w miarę ciepło, bo przypominamy, że jest ile? Minus 15 teraz Dokładnie. na zewnątrz, dlatego wszyscy wyubierani i też to może wpływać na sprzęty, na kamery, na ten, także też będziemy tutaj mieli to Brać pod uwagę. na względzie i sobie to brać na poprawkę. No ale co, no jesteśmy tutaj i w takim razie cieszymy się, że się udało w ogóle tutaj spotkać, grać Dokładnie. i Ekstremalne warunki, ale damy radę, no nie? tak, co to dla nas, nie? Jak nie my, to kto, nie? Dokładnie. No, także dzisiaj podążajcie z nami wszystkimi. Szlakiem tajemnic, a na pewno nie opuszczą was tajemnice. O, dokładnie. O, to. Dobra. Więc nie przedłużamy i zapraszamy. Pyk. No i fajnie. Nie, chyba, że wy coś jeszcze chcieliście. Chcieliście coś dopowiedzieć? Mówcie, Nie no, mówcie. wyczerpaliście temat. Ale zawsze się coś tam w tych głowach znajdzie, nie? Jak coś to mówię, co to utnę, nie? Zobaczcie. Widzicie? Jak słyszeliście na wstępie, tutaj już pewne urządzenia zaczęły reagować. Tutaj ekipa z opuszczonych tajemnic sobie rozstawiła 2 rempody i dwie piłeczki, czy 3 nawet są. 3 piłeczki. To nie ja, właśnie to się dzieje. To nie ma szans, że to jestem ja. Kurde, nie zdążyłem kamerką. Zobaczcie jak blisko. Trzeba się... jak blisko trzeba podejść, żeby to się odpaliło, więc nie ma szans, żebym ja to przed chwilą odpalił. To się kilka razy z rzędu tutaj wydarzyło. No, ale nie wiem, czy to ja, czy nie. Nie, bo to nie. I te piłeczki tutaj cały czas się odpalają. Aż sprawdzałem, czy one reagują na taki mikroruch, bo myśmy nie mieli tutaj z nimi doświadczenia, nie próbowaliśmy piłeczek. Bo jestem w stanie, niech sobie zgaśnie. Chyba, że nie zgaśnie. No teraz już nie pozwolicie, no. 12 do 15 sekund. A zdarzało się, że było 30, 40. Czyli tak jakby w trakcie jej działania coś jeszcze na nią wpłynęło. Masz jeszcze 2 przecież. Wiem, to pokażę. Tylko może przyświecę. Spróbuję jej dotknąć. Widzicie? Nie tak łatwo ją uruchomić. Ja nią ruszam. Dopiero teraz, jak począsnąłem. Nie tak łatwo ją odpalić. Ona reaguje tylko na ruch, nie na... O.
Także coś tu się zaczyna dziać, a jedną Już to ja dwie. włączyłem, dobra. Głosa ma się ośpiliła. Tak. No, jeszcze tutaj chłopak i dziewczyna ma jednego rempoda. On na razie się nie odpalił, nie? Ten rempot tutaj. Jeszcze nigdy, tak? Czekamy na ten kluczowy moment. Może dzisiaj. Może dzisiaj. Dobra, no także będziemy sobie potem też jakieś tutaj pewnie wnioski wyciągać, nie? A my tymczasem zejdziemy sobie piętro niżej i spróbujemy pierwszy trigger, czyli mamy ze sobą sprzęty różne medyczne i po prostu spróbujemy zrobić taką symulację lekarza. Tak, Obchodu lekarskiego. obchód lekarski, tak, tu się zna Agnieszka, to będzie wykonywać Staram się. i zobaczymy, czy może będzie jakaś reakcja, nie? Tak, no my zawsze się staramy w jakiś taki też troszkę nietypowy sposób podejść do sprawy i zobaczymy, czy uda się wykorzystać naturalne okoliczności tego obiektu do tego, żeby coś tu się ewentualnie zadziało. To co? No to Lecimy. zapraszamy. Bo sobie krótkofalówki możemy dać, nie? No właśnie, możemy wam dać krótkofalówkę jak coś. Podajcie nam jedną, to będziemy się tam Sobie krótkofalówka wpływa na rębka, ale tylko W momencie, kiedy się Kiedy gada, mówimy. nie? No. Tak, tak. nawet kiedy ty mówisz. Bo jak do ciebie mówią, to nie, tylko jak ty zaczynasz. Tak, No, to będziemy wiedzieć, wiadomo, że ten jak odpalimy, nie? Nie przejmujcie się, że jest na kanale 6, program 66, to jest czysty marketing. ale to działa, nie? Dobra. jesteśmy na dole, tam stoi Flux i podczas przygotowań już sobie trochę popiszczał, ale to tylko ze względu na temperaturę. Ale generalnie teraz się rozdzielamy. Ja idę do pomieszczenia, które prawdopodobnie widzieliście już wcześniej, z lustrem i trochę sobie w samotności, w ciemności do niego ponawołuję. A wy? A my wykonamy triggera z obchodem pielęgniarskim. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, mamy ze sobą rekwizyty typu fartuch i stetoskop. Tutaj ewidentnie widać, że był oddział dziecięcy, więc chcemy w ten sposób sprawdzić, czy jacyś pacjenci wciąż się na tym oddziale tutaj znajdują. Być może jeżeli w ten sposób podejdziemy do sprawy, to uda się zaktywizować albo skontaktować z kimś, kto ewentualnie może potrzebować pomocy, no bo generalnie po to właśnie to robimy, żeby się tego dowiedzieć. Spróbuję po prostu zasymulować taką wizytę lekarską i zrobię obchód jakby po wszystkich pacjentach, którzy może jeszcze się tutaj gdzieś są. No i zobaczymy, co wyjdzie z tego. Tak, no nie wiem, czy warto wspomnieć, najwyżej się wytnie, ale masz jakby doświadczenie, wiedzę w tym zakresie takim zawodowym, edukacyjnym też, więc może to też, żeby to nie wybrzmiało, że robimy sobie tutaj żarty czy coś takiego, tylko chcemy na poważnie podejść do sprawy i zrobić to tak, jak faktycznie się robi generalnie, no bo gdyby nie tutaj twoje właśnie doświadczenie i tak dalej, to byśmy się za to nie zabierali na pewno, bo byśmy tu zrobili jakąś karykaturę w ogóle tego wszystkiego, nie? A właśnie chcemy tego uniknąć. No, mamy sprzęt akurat, mamy możliwości, no to spróbujemy zrobić coś, nie? To co, działamy? No. Działamy, bo jest To cały idziemy. czas minus 15, nie ociepla się, także Tak jest. dobra. To ja idę do siebie. Dzień dobry. Ja jestem lekarzem pediatrą. Powiedzcie, jak się dzisiaj czujecie. Spokojnie usłyszymy Was. Jestem tutaj po to, żeby Wam pomóc. Także śmiało. Nie bójcie się mnie. Zobaczcie, tutaj mam takie słuchawki.
Możecie je sobie zobaczyć, o proszę. Krzywdy nie zrobią, także śmiało. To, co ja będę teraz robił, jest bardzo głupie. I nie powtarzajcie tego. Bo wiadomo, to ludzie mają takie wyobrażenia, że te legendy wszystkie, wiadomo jakie z lustrami, ale no to serio może być niebezpieczne. Także nie powtarzajcie, nie róbcie tego w domu. A tutaj może? Jest ktoś? Śmiało, bez strachu. Jestem tu po to, żeby Wam pomóc. No, bez strachu, bez stresu, na spokojnie. Spróbujcie w jakiś sposób przekazać, jak się czujecie, czy tutaj jesteście. Nikt z nas Wam krzywdy nie zrobi. A może tutaj? Śmiało, bez strachu, bez stresu. Czy ktoś tutaj jest? Niech teraz coś głośno powie albo głośno się ruszy. Śmiało. Spróbujcie do mnie podejść. Jestem tutaj sam, w tym pomieszczeniu. Wiem, że nie mogę prawdopodobnie zobaczyć Cię fizycznie, byłoby to ciężkie, pewnie dla Ciebie, ale mam przed sobą lustro. Może, jeśli nie fizycznie, przed sobą, to pokażesz mi się w lustrze. Możesz też coś powiedzieć, stuknąć. Jest tutaj ze mną jeszcze trochę ludzi, ale nie w tym pomieszczeniu. Tutaj jestem sam. Spróbujcie dać jakiś znak swojej obecności. Kto to zrobi, to dostanie ode mnie coś fajnego. To niespodzianka. Jeśli nie chcesz do mnie podchodzić, to stań przy drzwiach albo w korytarzu. To też widzę. No, nie bójcie się. Nikt nie chce dostać niespodzianki. To będzie coś na serio super. Super, super, super. Zapraszam. Kto teraz stanie w mojej okolicy, to dostanie coś ekstra. Jesteś tu ze mną? Czy w ogóle ktoś tutaj jest?
Nie wstydź się, podejdź. Stuknij coś w coś w tym pomieszczeniu albo w pomieszczeniu obok. Tam jest dużo ludzi, może nie lubisz, kiedy jest tutaj tyle osób. Ciężko wam powiem. Chyba nie chcesz ze mną rozmawiać. Jeśli jednak coś powiedziałeś i nagrało się to na którejś ze sprzętów, to bardzo Ci dziękuję za odpowiedź. Dzień dobry. Są tutaj jakieś grzeczne dzieci. Kto chce dostać niespodziankę? Super niespodziankę. No. Niech do mnie podejdzie albo coś zrobi. Nie bójcie się mnie. No, śmiało. Dobra, bo coś tam się dzieje chyba u nich. Znaczy no, dokończymy jeszcze to raczej i możemy iść dalej. Spoko. To my idziemy już tam do tego drugiego budynku, to tam się spotkamy, nie? Dobra, Ej, co świeci? mogę Ci poświecić. Świeci mi jak mówię. Spoko. Dobra. No to co, na pewno no, mieliśmy to EVP włączone, ale na pewno nie można teraz na tym bazować, bo Laura i ekipa tam robili swoją sesję niedaleko. Tak, a ja byłem parę pomieszczeń dalej, więc mnie pewnie też było Tak, więc słuchowe tutaj raczej, no chyba, że coś będzie takiego ewidentnego, namacalnego, no to po to i to EVP tam położyliśmy. No ale tak, no sama forma, wydaje mi się, że jakby wyszło to tak naturalnie, nie? Że właśnie jak tak patrzę. Ciekawie. Tylko jedyne, czego możemy szukać, no to rzeczy wizualnych w tym momencie, właśnie ze względu na to. No może coś się nagrało, nie? No bo No. coś tam było słychać, jak ja chodziłam, ale to mi jest ciężko powiedzieć, czy to było z dworu, czy to była Laura z ekipą, czy no, Czy ta młodzież, która czy jeszcze tam młodzież, jest, no czy to. jeszcze ktoś tam, no jakby to jest No. ciężko. Jakieś odczucia tu miałaś, że ktoś. Nie, raczej takie neutralne. No. Mhm. No bo to tak jest, nie? Z dziećmi właśnie na takich No obchodach, tak. że zachęcasz jakąś niespodzianką, No. czymś takim ekstra. Nie mówisz jak do dorosłego pacjenta, jak No pan się tak. czuje, czy coś takiego. No zobaczymy, no może się okazać, że jakby forma tego jest okej, no bo to faktycznie gdyby tutaj coś się działo, no to wydaje mi się, że to było na tyle takie właśnie naturalne, że mogłoby to coś zaktywizować. Tylko może miejsce po prostu. Nie chcę wyrokować, no bo zobaczymy, co urządzenia pokazały, ale jeżeli by się okazało, że nic nie pokazały, no to może po prostu miejsce jest do tego nieodpowiednie, nie? Można. No, Warto próbować, na pewno warto próbować i kombinować, no bo to też są te badania i tak dalej. No ale u Ciebie jak tam z tym lustrem? No tak właściwie to nijak. A. Jakby zero jakichś takich odczuć, no już nie mówiąc o tym, że wiecie, no nie byłem w całkowitej ciemności, bo odbijało mi się światło od telefonu, który mnie nagrywał. Aha, no No tak. poza tym no cały czas słyszałem i was i tam na dole, więc jakby wiesz, ciężko ze zmysłami jakimikolwiek poza wzrokiem.
A nic nie widziałem ciekawego w tej grze. No tak, mało owocny. Dobra, no to co? Idziemy do drugiego budynku, tam gdzie Laura z ekipą Opuszczone Tajemnice już poszli w międzyczasie, nie? Tak jest. Tak jest. Zobaczymy do nich. Dobra, let's go. Lecimy. Za wszystkie odpowiedzi dziękujemy. Mam nadzieję, że jeśli ktoś tu jest, to że chcesz tutaj być, a jeżeli nie chcesz, to pamiętaj, szukaj światła. Ale nie tego, który bije od nas, tylko tego, które może być ukryte, dopóki w nie nie spojrzysz. I teraz się tu zrobił. Oni poszli już na dół. Ja tu zostałem właśnie, żeby podziękować. Jestem sam po ciemku. No i teraz tu jest odczuwalna atmosfera. Ale nic, idę do nich. Idziemy do głównego budynku. Do Laury i ekipy Opuszczone Tajemnice. Właśnie pytanie, czy to nasi? Halo, halo, Laura, odbiór. Słyszycie mnie? Słyszymy. Wy jesteście na górze, tam w tym głównym budynku? Weszliśmy na górę. Dobra, to widzimy was. Wasze światło w oknach, idziemy do was. Okej. Wróciliśmy do głównego budynku. Jesteśmy chyba w najbardziej newralgicznym punkcie tego budynku, czyli w pomieszczeniu z wielkim pentagramem na podłodze, cokolwiek on tutaj robi. Ale podobno tutaj jest duża aktywność, nie? Tak jak po innych kanałach, po innych filmach patrząc, Tak, ktokolwiek dokładnie. tutaj nie był, to coś tutaj się działo. Już pomijam sam temat pentagramu i tak dalej, bo to jakby nie na tym się koncentrujemy. Na nas jakoś wrażenia samo w sobie nie robi, ale sam fakt tej aktywności, nie? Więc będziemy chcieli zrobić tutaj ślepą sesję. Podwójną, nie? Podwójną ślepą sesję. Korzystamy z okazji, że jesteśmy tutaj w kolaboracji dzisiaj, więc uruchomimy 2 Spirit Boxy. No i zobaczymy, na ile te odpowiedzi będą się pokrywać ze sobą. No i oczywiście tutaj Opuszczone Tajemnice mają już rozłożone rempody i kuleczki i tyle, tak? Czy coś tu jeszcze? Dzwoneczek tam jest. Dzwoneczek jeszcze jest, no okej. My Fluxa nie położymy, bo świruje przy tej temperaturze. Natomiast położymy EVP, zobaczymy, czy coś się jeszcze uda wyłapać. Lasera też nie użyją, też nas świruje przy tej temperaturze. No niestety jest minus 15, więc trzeba się liczyć Dokładnie. z pewnymi komplikacjami. No i co, działamy, nie? Jestem ciekawy w sumie, co ta ślepa sesja. Tak, do Przyniesie. sesji ślepej staniemy. Stanie Filip, tak? Tak. I ja stanę. Okej.
ty będziesz zadawał pytania, tak? No mogę. No to możemy tu jakoś, jakby Okej. komuś coś do głowy przyszło, no to też oczywiście, nie? Okej. I oczywiście chcieliśmy przypomnieć, że działamy na AM, żeby nie było żadnych złudzeń. Odpalamy sobie Tak, tryb tak. AM i lecimy z tym tematem. Tym bardziej, że to jest obiekt w centrum może nie miasta, ale miejscowości, więc to jakieś zakłócenia na FM-ie mogą być duże same z siebie, więc tutaj no, jakby chcemy to wyeliminować też. Dokładnie. Dobra, no to odpalam EVP właśnie, żebym nie zapomniał znowu. Nie przychodzimy tu w złych zamiarach. Nie chcemy stąd nic zabrać, nic tutaj zepsuć, nikomu zrobić krzywdy. Nie musisz się nas obawiać. Nie ma. Ile jest tu osób? Możesz podać liczbę? Chcemy się dowiedzieć tylko, Żyjemy. żyjecie, a ilu was tu jest? Chcemy się tylko dowiedzieć, czy trzeba wam pomóc. Udać. Nie wiem, czy nam się uda wam pomóc, ale chcemy spróbować, jeśli trzeba. Mów. Duch. No mówię, ale czekam też na odpowiedzi od was. Jest tutaj z nami duch? Czyż mężczyzna powiedział, nie zrozumiałem? Zbir. To był w ogóle taki głos takiego dziadka. Jest tu z nami zbir? Ktoś zły? Czy nas uważasz, kogoś z nas za zbir? Nawet. Nie radzę, mężczyzna. Czego nie radzisz? Chcemy tylko porozmawiać. Może nam powiesz, skąd się wziął ten symbol na podłodze i po co on tu jest? Może jest ktoś, kto wam nie pozwala się z nami komunikować. Jeżeli tak, to podejdź do któregokolwiek z tych urządzeń, które są rozłożone na podłodze. One ci krzywdy nie zrobią. A dla nas będą informacją, że tu jesteś i że nas słyszysz albo widzisz. Nie wiem czemu, ale czuję to taki straszny powiew po twarzy mojej. Nie wiem, czy to jest ten przeciąg tutaj. Znaczy przeciąg na pewno jest. Pytanie, czy to No jest jest, to, jest. czy coś więcej. To ty się tu manifestujesz? Czy to ty dotykałeś tych piłeczek? Możesz to zrobić jeszcze raz? A czy zmarłeś w tym szpitalu? Coś się przebija, ale niezrozumiale. Powiedz głośniej, spróbuj powiedzieć do tego urządzenia. Dziękujemy za kontakt. Dziękujemy bardzo. Tam coś słyszałem? Nie, to ja to jest skończyłem. Tak? Okej. Jeżeli to ty, to bardzo ci dziękujemy za tą odpowiedź. Ale żeby mieć całkowitą pewność, bardzo cię proszę, możesz to zrobić jeszcze raz, żebyśmy mogli wykluczyć przypadek. Leży. Leży w tym samym miejscu to urządzenie. Chyba że masz coś innego na myśli. Kto leży? I gdzie? Czy chodzi o twoje ciało, że leży, czy o kogoś z twoich bliskich, czy ludzi z tego szpitala, którzy tu leżeli? Tam coś słyszałem? Może, ale... No wiadomo, no. Grób. Leży grób. Czy twoje ciało leży w grobie? Może pacjent leży w szpitala. No może. Jesteś albo byłeś pacjentem tego szpitala? Albo lekarzem, pracownikiem? Może chcesz nam podać swoje imię? Podejdź do tego piszczącego urządzenia jeszcze raz, tak jak wcześniej.
Ja pierdzielę, jaki chód przeszywający. Masakra. Czasem tak wie, teraz to jest. Przecież tam się coś dzieje. Nie, to ja bym Okej. Niemożliwe. Przecież tu jest 3 metry na 2 metry, nic dalej nie ma. Ten Ty jesteś tam w tym pokoju? Jestem przygotowany zmniejszyć. Bo nic nie rozumiem, to jest za ten. 63, 55. Mówię, zacząłem to. Dziwne. A wcześniej stałby na 0 po prostu. Długi czas, no. Nie bój się. No my się ciebie nie boimy. niemieckie słowa mi się przebijają. Może go włączę, nie? Serio, mężczyzna. Taki wdech kobiety. Wydawało mi się, że coś słyszałem w pokoju za nami. Czy to ty jesteś? Możesz tam stuknąć jeszcze raz? Mój. Twój pokój? Znowu ten wdech. Osobiste. 2 razy wdech. Ciekawe. Ilu pacjentów jest w tym szpitalu? Podaj liczbę, bardzo cię prosimy. Kto to jest? Mężczyzna. Ja jestem człowiekiem, który przychodzi, żeby się zapytać, czy ktoś tutaj potrzebuje pomocy. Kopać. Kopać, no grupy można kopać. U góry. Tak, my jesteśmy u góry, na samej górze praktycznie. Ty też? Nie. Na górę. No przyjdź do nas na górę. Mam wrażenie, że co chwilę słyszę nie, takie stłumione i kobieta to mówi. Kobieta nie mogę. Co nie możesz? Powiedz, czego nie możesz zrobić? Ktoś ci czegoś zabrania? Ona. Kto ci zabrania? Czy jest coś, co możemy zrobić, żeby ci pomóc? Kobieta, ty powiedz. No musimy wiedzieć, że z tobą rozmawiamy. Musisz nam to potwierdzić, jeśli ci mamy pomóc. Powiedz, jak masz na imię. Dużo. Podaj liczbę, pytałem. To nie jest bezpośrednie, no ale... No ile jest pacjentów, nie pytałeś? No. A jak dużo? Ile tu jest pacjentów? Odpowiedź kobieta. No. Właśnie o to nam chodzi. O Idę. odpowiedź. Ale to ty chcesz nam odpowiedzieć, czy oczekujesz od nas jakiejś odpowiedzi? Możesz nas o coś zapytać, jak chcesz. Ja. Tak. 2 razy odpowiedź. Coś tam było na dworze, ale chyba... Czy w jakiś sposób chcesz nam dać odpowiedź? Nie przez to urządzenie? Zbigniew. Tak, jestem tutaj. Ja, takie stłumione. A możesz podać imię kogoś z nas jeszcze? Ja też jestem Zbigniew. Co tutaj robisz? Nie wiem, mam wrażenie, że jakby się coś miało dziać, to już by się działo, nie? Sprzęty czy coś. Mi się cały czas wydaje, że tam coś, tam. W tamtym prędzej. pokoju. No. Ja mam cały czas wrażenie, że tam coś widzę kątem oka, ale nie wiem. A ja tam słyszałem coś i to ze Tak? 3 razy. Znaczy tam oczywiście cienie się odbijają, nie? Ale tak, No, że no, coś no. takiego, nie wiem w sumie co.
Zginiesz? Nie, nie zginę. Ja ani nikt tutaj nie masz na to wpływu. Nie przez ciebie. I nie dzisiaj. Ja się przyjdę do tamtego pokoju. Długo? Pytałem cię, mam tutaj zostać na chwilę. Później pójdziemy. Widzę. Widzisz nas? Mów. Powiedz, ilu nas jest? Ilu nas, żeby tutaj widzisz? Jak dużo nas tu jest? Jestem w pokoju, w którym coś słyszałem. To ty tutaj byłeś? Możesz tu zrobić coś jeszcze raz? Pokazać się, zamanifestować, dotknąć mnie, rzucić czymś. Zbóż. A wcześniej było takie mur. Aha, to ty, tak? O. Dzięki, dzięki, dzięki. Jak tu ze mną jesteś, to podejdź do tego urządzenia na środku. Na podłodze. Nie obawiaj się, ono piszczy, jest głośno, ale będziemy tylko wiedzieć, że tu jesteś. Dasz jakiś znak? Zostawiam tutaj, jeżeli ci przeszkadza moja obecność. A czy możesz dotknąć któregoś z tych urządzeń, co tutaj są? Tych piłeczek, tych urządzeń, antennami. Jeśli Blisko. blisko, blisko. Jesteś blisko nas? Jeśli jesteś blisko, to dotknij któregoś z tych urządzeń. Daj znać nam, że jesteś blisko. Tak jak przed chwilą terrorem podejdź do dotknij. Przy mnie. Albo spróbuj czym rzucić, tupnąć. Umiesz tak zrobić? Możesz tak zrobić? Słyszałeś? No. Możesz tak zrobić? Możesz tak zrobić? Możesz tak zrobić? Możesz tak zrobić? Takie samo, identyczne. To równie dobrze może być w innej części budynku, bo tu się No. tak niesie echo. Ale było. Takie było, samo, nie? identyczne No. jak zrobiłeś. A nie było wcześniej takich dźwięków. Nawet przyjąłem marku. Tak, tak, Dwa tak. razy, Dwa razy, no. tak samo jak Daniel zrobił, no. Dobra. Wujek nawołuje. Coś No, takiego. nawołuję. Umiesz tak? No, mężczyzna. Nie potrafisz tak zrobić? Zastukać w ścianę, bądź stuknąć, nogą tupnąć, żebyśmy to usłyszeli? Tyle historii krąży o tym miejscu, że tu straszy. Czy to prawda, że tu straszy? Gdzie? Tu, w tym szpitalu, w tym budynku. Bo ja chyba powiem ludziom, że tu nie straszy, bo mnie nie przestraszyłeś. Głos. Podłoga. To, Zastukać w podłogę. Albo możemy usłyszeć twój głos. albo samo to, że jest coś narysowane na podłodze, nas nie przestraszy. Ale możesz tu zastukać. Mężczyzna już pójdzie, kobieta. O, to jest jakby i tak chyba zmierzało ku końcowi. Raz się aż przestraszyłem. Wychodziliście dookoła nas, Ja chodziłem, znaczy nie dookoła, tak? ale byłeś tam? Tak, bo ja szedłem do tego pokoju. Powiedziałeś coś tak bardzo głośno? Nie wiem. Przed tym zginiesz usłyszałem coś tak bardzo głośno,
w uchu, że... Ale to tak, no nie wiem, pomyślałem, że to ty, nie? Bo widziałem, że mi się światło przez ten po prostu, wiesz, nie? Właśnie tak, że miałam tak tego, a potem nagle czarno i tak czułam, że coś przy mnie stoi. Ale zanim ty podeszłeś, nie wiem, czy ktoś podchodził do mnie. Już chciałam powiedzieć, że ktoś koło mnie stoi. No. Nie, do Nie, ciebie to nie, to nie. Nie, ja... Dopiero podeszłeś i mnie dotknąłeś. I to było tuż przed twoim dotknięciem, nie wiem, no pół minuty. Tak jakieś takie czułam. To nie, nikt się nie ruszał na pewno. Czułam, jakby mnie coś po prostu tak właśnie jak najpierw przede mną Moja. i później tak jakby za tą czapkę lekko, tak, nie? I później za chwilę ty mnie dotykasz. Teraz tu przyszedłeś? Patrz, włączył się. Teraz? To jest ten, co wam nigdy się nie włączył? Tak, nie wiem, nie, to jest tak. Aha, dobra. Czyli to jest ten, który raz się odpalił na cmentarzu. Odezwał się teraz? Ja myślałem, że Darek, który z tym pokoju. To ja prawdopodobnie o kabel. Ale no mówię ci, Daniel, jak nie wchodziłeś między nas, to ja się aż przestraszyłem raz w pewnym momencie, nie? Ale nie stałam tu na żadnym przeciągu, dobra, może stąd, ale tu centralnie, normalnie na twarz, tak, tą czapkę i tu jakby coś normalnie na gębę. Nie wiem, lodówka jakaś. No, I tak no. 3 razy miałam. Później jakby coś odeszło i później znowu, nie? Czyli to nie było, że się jakby utrzymało, tylko falami. Tak, No. falami. Spokojnie, Ale ja nie? cię słyszałem, jakbyś ty stanął między nami i mi krzyknął do ucha, rozumiesz? To tak nie To było było na pewno. w ten No. sposób. Ja wtedy zamilkłem, tak aż spojrzałem po prostu kątem oka w lewo, nie? I w tym momencie usłyszałem zginiesz, nie? I wam powiedziałem. Aha. Ale mężczyzna ci Ale, tak ale to powiedział? jak Mężczyzna, no? Czekajcie, oj, wiedziałeś, że zginiesz, to Daniel No. tu stał. Tak, na pewno tu. Tutaj, bo pamiętam, bo A to ja spojrzałem słyszałem z na niego. tamtej strony. Nie, tutaj na 100%, A, bo no pamiętam, to- się spojrzałem. Zginiesz? Nie zginę. Ja ani nikt tutaj nie masz na to wpływu. Czyli coś między nami krążyło, nie? No. Ja czułam, przynajmniej ja czułam jakąś obecność. Na początku lajcik, nie? Ale No. później w pewnym momencie sobie myślę, na początku sobie tak myślę, kurde, oni tam chyba rozmawiają. Oni chyba zakończyli tą sesję, oni sobie tam dyskutują, mnie olali i takie myślenie. A później nagle wokół siebie takie czułam, że właśnie coś łazi, nie? No. Ja mówię, ewidentnie coś tu musi łazić, nie? Ja rozumiem wiatr i tak dalej, ale w pewnym momencie tak jakby coś mi tu też stało, nie? I później Zbigniew mnie dotknął, nie? Tu chyba gdzieś, a wcześniej jeszcze za tą czapkę, no tak jakby wiesz, nie? Ktoś się wciął ten, nie wiem, dziwne. Wiadomo, jest zima, no nie oszukujmy się, tak? No, Ale słuchajcie, wy tutaj robicie tą sesję i ja słyszę w tym pomieszczeniu tutaj coś, jakieś stuknięcie, jakieś coś, ze 2 razy Coś albo, tam było takie gdzieś. albo 3. Myślałem sobie, wiecie, no duży budynek, te cię ludzie kręcą i tak dalej. Nie wiedziałem, co to jest, nie pamiętałem. A to jest pokój 2 na 3 metry No, i poszedłem tam właśnie, ty mi dałeś wtedy rempoda, nie? Żebym go tam położył. I prosiłem, żeby aktywował tego rempoda, zresztą to się chyba nagrało na tamtym telefonie. W momencie, jak skończyliśmy ślepą sesję, to ten rempod tam zareagował, co nie jest normalną reakcją No nie. rempoda. No nie. Zeszliśmy na dół do pomieszczenia, w którym właściwie wy za dnia jeszcze tutaj coś, jedyne pomieszczenie, w którym coś innego odczuliście. To był taki niepokój. Niepokój, tylko Tak. w tym pokoju jednak. Tak bym to nazwał. no wszystkie inne neutralnie, nie? Ja Aha. tak całkowicie, jakbym po domu chodziła po A to prostu. co mogło być, że jakieś laboratorium, coś takiego? Tak, No tak mi począt- się wydaje, bo ta lampa wygląda na taką lampę odkażającą. Więc albo to było jakieś laboratorium, albo jakaś taka sala z takimi pacjentami zakaźnymi, żeby to później wszystko zdezynfekować. Okej. Na pewno nie taka zwykła sala, po prostu, że pacjenci leżą. One jest w ogóle totalnie na boku budynku, jakby poza korytarzami, No. tam z salami chorych. Ani też nie żadna na przykład jakaś taka ala przychodnia, nie? Czy coś, że po prostu sobie lekarz siedzi i tam wypisuje receptę. Aha, no. No więc coś w tym rodzaju, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra. No i sytuacja jest taka, że Laura z ekipą, ze Zbyszkiem i z Darkiem są na górze, robią tam jeszcze jedną sesję. Notabene bardzo ciekawą z tego, co mówili, mają fajny pomysł na to, więc też polecamy oczywiście, żeby do nich zerknąć na kanał i na film.
z ich perspektywy, natomiast my wykorzystamy to, że jesteśmy tutaj sami. Chyba w budynku w tym momencie nikogo już więcej poza nami nie ma, oczywiście poza opuszczonymi tajemnicami. Dawno tutaj nic więcej nie słyszeliśmy. Ale właśnie chcemy posłuchać nawet bez nawoływania, tylko po prostu posłuchać, co się w tym budynku dzieje, bo gdzieś tam coś tam się przebijają, jakieś stuknięcia. Wiem, że powiedziałem przed chwilą, że nikogo dawno nie słyszeliśmy, ale to tak jakby nie było nic takiego namacalnego, że ludzie tu są. Tak. A gdzieś tam takie tutaj puk, tutaj stuk, tutaj coś tam, gdzieś tam się coś dzieje. I oczywiście może być tak, że ktoś jest w budynku poza nami i oczywiście możemy ich słyszeć, chociaż są dość daleko, ale no powiedzmy, że to wyłapuje duże dystanse, ale będziemy wyczuleni na no coś nietypowego, coś, co będziemy mieć pewność, że nie jest nimi, nie? Albo jakiś inny, nie wiem, głos, coś, jakiś oddech, cokolwiek, co się nadarzy, jeśli coś się nadarzy, no. Swoją drogą, podczas tego jak mówiłeś, nie wiem, czy twój głos się jakoś odbił, czy coś, ale mam wrażenie, że właśnie coś puknęło i to tak jakby było z góry Tak? nad nami, no. Okej. No właśnie, no bo ja też powiem, że tutaj w sumie są 4 piętra chyba. No my jesteśmy na parterze, a oni są na ostatnim piętrze, na samej górze. To jest szpital, więc to jest wielki budynek, wysokie sufity i tak dalej, więc no szczerze jest mała szansa. O ile oni tam nie będą, nie wiem, czegoś zrzucać albo krzyczeć, no to raczej ich nie będziemy słyszeć. Zobaczymy, co się stanie i nie będziemy nawoływać, bo myślę, że tam przy ślepej sesji już dużo pytań padło i przypuszczalnie też sporo odpowiedzi. Po prostu posłuchamy, jak serce tego budynku bije. O, dla odmiany ja sobie założę słuchawki. Tak, ja już dzisiaj podziękuję. I zrobimy to w ciemności. Teraz mamy to światło włączone, ale będziemy polegać na kamerkach Night Vision, żeby jakby tutaj też spotęgować odczucia. Najgorsze jest to, że muszę czapkę zdjąć. No właśnie, A, też o zimno. tym myślałam. Minus 15. Tak. Aha, latarka, uwaga. Zapomniałem o niej. Coś właśnie stuknęło. Czemu to się zaplątało? O, chcę ją wyjąć, dobra. Aha, dobra. Ale to zimne. Dobra, ready? Odpalam, gasimy światło. Cały czas jakby woda kapała albo ktoś, a to mogą być oni, nie? Gdzieś tam się to przewija. Ale to nie, bo to jest gdzieś u nas, tylko nie wiem Tak, co tak. to. Te kamyki chyba tak strzelają pod butami. Może, no. Co? Strzela? Kamyki pod butami strzelają, wiesz? Auto? Mhm. Teraz cisza, ich nie słyszę w ogóle. No, w ogóle. W ogóle. Woda kapie chyba, co? Kapie, no właśnie miałem mówić. Ogólnie cisza poza takimi kapnięciami, też nie cały czas.
Kompletna cisza. Schodzą na dół chyba. No. Słyszałem kaśnięcie. Schodzą. Słyszę ich, no. Tak, tak. Światło. Halo, halo. Słyszycie mnie? Słyszymy. My jesteśmy przy tym głównym wejściu, nie wiem w którym pokoju jesteście. Dobra, zaraz obok. No, już idziemy. Tutaj jesteśmy. Cichaczem normalnie tu jesteście zakamuflowani, że masakra. No bo nasłuchiwaliśmy właśnie. No to się pakujemy, idziemy nagrywać podsumowanie w takim razie. Już razem. No i tak, drodzy widzowie, chcieliśmy podsumować tą naszą wyprawę. Jak już wiecie, na początku poszliśmy do szpitala dziecięcego, tam rozdzieliliśmy się, była tam troszeczkę aktywność, ale taka znikoma. Na dole później mieliśmy troszeczkę odpowiedzi na różdżkach, nawiązaliśmy z kobietą kontakt. No i tak w zasadzie później to już nic się nie działo. Nie wiem jak tam u Was było. No, myśmy zrobili tego triggera z obchodem pielęgniarskim. Czy coś się zadziało? Raczej nie. No właśnie myśmy tam też potem takie podsumowanie tego etapu sobie nagrali. No nie było żadnych odczuć, nie było. Nie skupialiśmy się na dźwięku, bo wiadomo, że tam jeszcze tam młodzież tutaj była, jeszcze myśmy byli niedaleko względem siebie, więc raczej na takich wizualnych. Zobaczymy, co sprzęty zarejestrowały. Wy już jak zwykle wiecie na tym etapie, co nasze sprzęty zarejestrowały, czy coś w ogóle. Potem się przenieśliśmy już do tego głównego budynku, do newralgicznego pokoju z tym pentagramem na ślepą sesję. No i tam się ciekawie zaczęło coś jakby manifestować, czy jakieś tam odpowiedzi się zaczęły pojawiać i sprzęty reagować, nie? Dokładnie, na ślepej sesji ja nie wiem co się działo, dopiero zobaczę, ale Wy już wiecie. Także było ciekawie dość, były spójne odpowiedzi. No i co, tak jak myśmy z Filipem już tam Wam opowiadaliśmy, czuliśmy różne dziwne sytuacje, tą energię skumulowaną. Myśmy zostali tam jeszcze, przeprowadziliśmy sesję na różdżkach, no i zeszliśmy tu na dół do Was, tutaj na dole w tym pokoju, w którym odczuwaliście na samym początku, w ciągu dnia energię, co się tutaj Wam zadziało. Tak właściwie no tutaj robiliśmy tylko nasłuch, ale mam wrażenie, że ta energia zniknęła też przez przebodźcowanie ogólnie tutaj, nie? Jakby przez tą sytuację z tymi młodymi też mam wrażenie, że trochę to odeszło po prostu. Dokładnie, też mam takie wrażenie. Plus ten mróz też, no nie ma Ten takich mróz, warunków na taką pełną No myślę, że się koncentrację. zgodzimy, że wyjątkowo trudne warunki dzisiaj Tak. z No. różnych powodów i dla nas Ciężko się wszystkich. skupić też, bo Ciężko, chcieli ciężko. wyciągnąć więcej No. z tego obiektu, tego Tak. i tego poprzedniego, ale niestety mózgi nam już No nie było takiej parowały. możliwości. Mózgi i też na sprzęty, nie? początku. Bo No. no, my na przykład zostaliśmy wyłączeni z Fluxa, bo Z lasera, no. no z lasera, no po prostu robiliśmy tak naprawdę sesję na sucho praktycznie każdą, nie? Bez sprzętów, bo po prostu ich nie mieliśmy. Nie? Tak. Dokładnie, dokładnie. Tym niemniej, no coś tam się zadziało, więc jak na te warunki, to Tak. coś myślę, że też, no ile się dało, to tyle jakby wyciągnęliśmy z tego miejsca, tak brzydko powiem.
Ale faktem jest, że te historie wszystkie, które tu się słyszy i jakby aura tego miejsca i na sam poziom też szpital, gdzie to wiadomo, że różne sytuacje przykre miały miejsce. No nie, to miejsce nam się nie objawiło w ten sposób, że jest jakiś taki pewniak, że Ale ja myślę, że tak jak mówicie, że ta młodzież tutaj była, zrobiła właśnie rumor. zamieszanie, ta energia po prostu poszła sobie gdzieś, może tu jest na dłużej, ale w takich sytuacjach zamieszania jakiegoś to gdzieś tam się chowa po prostu, nie? Dokładnie, dokładnie. Aczkolwiek były momenty, kiedy Tak, było tak. Tak. oddziaływanie. Ty mimo tych warunków wysłychnąłeś tam na górze, prawda, w tym pokoiku małym. jakieś Tak, no tam właśnie- właściwie to był bardzo ciekawy moment. Ja tam z właśnie widziałem naszej jakiś cień, perspektywy. nie wiem czy mi się to przewidziało, Mówiłeś, ale no. taka kulka z jakimś takim No. ogonem, tak, znaczy warkoczem, nie wiem, no jak to Aha, nazwać, ale jakby- coś tak migło, tak, Jakby orb albo vortex, No. coś takiego. coś tak przeleciało. Coś nam się stało z tym? O, zgasło. Dziękuję Wam oczywiście za współpracę, za to, Dzięki że mogliśmy serdecznie. się spotkać. Mam nadzieję, że pierwszy, ale nie ostatni raz, bo fajnie. W cieplejszych warunkach. Tak, tak, No to na pewno. zdecydowanie. Klimat, byleby deszczu nie było. Z ciepłem sobie może poradzimy. Zerknijcie koniecznie na Opuszczone Tajemnice też, bo nie cały czas byliśmy razem, a mówiliście, że macie fajne pomysły na sesje z tymi kartkami i tak dalej, więc koniecznie obczajcie też tutaj ich kanał U nas będziecie mieć link do tego kanału, do i nich. vice versa, rzecz jasna, Także, tak. także po prostu zajrzyjcie, polecam, świetny kanał, bez ściemy, wszystko robią po prostu, sprawdzają 10 razy, 15 razy, wykluczają pewne sprawy, nic nie naciągają, no i to po prostu myślę, że ceni się, wiem, że nasi widzowie docenią sobie na pewno ten kanał. I vice versa też oczywiście, bo dlatego się spotkaliśmy, bo wasze podejście jest jakby W tym samym kierunku. tym rzadkim zjawiskiem takim, że Dokładnie. jakby dokładnie. szukacie tej logiki w tym przede Także, wszystkim. także dokładnie. Dobra, nie przedłużając, trzymajcie Dzięki, się, na razie. a my idziemy się grzać. I tyle. I widzimy się w następnym odcinku i mam Do nadzieję, zobaczenia. że jednym z Do tego zobaczenia na odcinku szleku. Do zobaczenia. Kolejnej Do zobaczenia. Nie, jak to powiedzieć, bo zawsze mam to powiedzenie, to jakoś wybrnąłeś z tego wcześniej na początku, nie? A, no to mi się tak... Bo my zawsze mówię, Trzeba się podążajcie z nami. uzupełniać, nie? Trzeba Tak, się uzupełniać. podążajcie Dokładnie. opuszczonymi, Podążajcie szlakiem tajemnic, a nie tajemnice was... opuszczajcie Nie opuszczajcie tajemnic. Jakoś tak, no, to tak, ale dobra, będzie, no. Dobrze, dobrze.